Студиын Татьяна Трофимова, бур ӵукнаен. Ижкарын кунлуиськетэм эн сӧзнэтын тыршисьёслэн нырысетӥ элькун форумзы ортчиз. Та вакытэ шаерамы 500-лэсь уно ӧнерчиос нимаз эмъюрттэт сётонэн выро. Тужгес но азинско пинь эмъян, гинекология, косметология, эмдиагностика но эмъюм лэсьтон. Кунлуисьтэм эм сӧзнэтлэн умой палъёсыз трос, но сюлмаськонъёс но тырмыт. Кызьы пусъемын вал форумын, нимаз тыршись врачъёсын сётӥськись эмъюрттэтлэн ӟечлыкез кун ласянь уг эскериськы. Соин валче калыклэн тазалыкез вылын коньдон поттыны тыршисьёс кылдыло. Сыӵе уж бергатӥсьёсын сэрен калыклэн нимаз ужась эмчиослы осконэз ыше. Ӧнерчиос кылдылӥсь ужпумъёсты сэрттон-пертчон сярысь вераськизы, сӧзнэтэз азинтонъя резолюция кутӥзы. Удмуртиын 9 толэзь ӵоже 388 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 22 процентлы тросгес. Ар кутсконысен ӝутэм юртъёс пӧлысь ог куиньмосэз нимаз коркаос, кылемез трос этажен юртъёс. Выль улонниос пуктэмен артэ шаерамы вуж юртъёсты тупатъян-выльдон но азьланьтӥське. Кемалась ик ӧвӧл элькун кивалтэт та ласянь улосвыл программаез юнматӥз. Со куинь арлы чакламын. Нырысетӥ араз ик трос квартираен 110 коркаосын ишкон ужъёс ортчытэмын луозы. Туэ гинэ 190 миллион манет тыр ужъёсты быдэстыны чакламын. Программа быдэсъяськем улсын липетъёсты, инженер сооружениосты воштозы, озьы ик коркаослэсь инъетъёссэс эскерозы но мурӝолъёссэс тупатъялозы. Туннэ Ижкарысь «Аксион» культурая юртын гурт удысын ужасьёслы сӥзем сӥё-дано кенешон ортчоз. Пумиськонын азьмынӥсь гуртоосты данъетъёсын пусъёзы. Таиз ар элькунысьтымы гуртоос понна рекордъёсын узыр шуыны луоз. Путсамын 670 сюрс тонна ю-нянь, котькуд гектарысь 20-лэсь ятыр центнерен тысь люкамын. Вавож ёросысь возёсъёсты ортчыса, та ласянь аспӧртэм рекорд пуктӥз Дэри ёросысь «Путь Ильича» гурт предприятие. Отын гектарлы быдэ 39 центнерен ю-тысь путсамын. Талы паймонэз ӧвӧл, лыдъяло асьсэос гуртоос. Со понна вань кулэ ужъёсты дыраз быдэстоно, музъеме тырмыт сылалъёс пононо но умой кидыс дасяно. Туэ вал аттестация милям хозяйствомы ортчиз, басьтӥм статус элькунысь семинской хозяйство. Милям вань кидысъёс вылӥ репродукциосын кизьылэмын. Соосты ми озьы ик вузаськом на мукет хозяйствоослы. Кидыс тоже со урожайлы бадӟым, кызьы шуом, инъет луэ. Кыӵе кидысэн кизёд ведь, сыӵе ик урожай можно басьтыны. Удмуртиын ӟичыос но лудкечъёс вылэ пуноосын пӧйшуран вакыт кутскиз. Со тулыспал толэзь пумозь кыстӥськоз. Пӧйшуран дугдылытэк радъяське шуыны луоз. Одӥг вакытэ одӥг пӧйшуръёсты но тылобурдоосты кутыны луэ, мукет вакытэ мукетъёссэ. Та дыре бусыосын ву нуллӥсь тылобурдоос вылэ пӧйшуран азьланьтӥське. Со шуркынмон толэзьлэн шорозяз кыстӥське. Нош нюлэс тылобурдоосты быдын лэземын ар пумозь. Шуркынмонысен дуно куо пӧйшуръёсты кутыны луоз. Асьме нюлэсъёсын уло балян, лудкеч, ӟичы, коньы, чайы но мукет пӧйшуръёс. Пӧйшурасьёсты, озьы ик инкуазен эшъяськыса улӥсь адямиосты тазалыкез утисьёс ӧтё лентэ энцефалитлы пумит вакцинацие. Шаерамы та висёнлэсь утись 60 сюрс доза вакцина вуэмын. Та дырлы Шаркан ёросын лемтэй энцефалитлэсь 60-лэсь ятыр адями ас мылкыд каремезъя прививка пуктӥз. Сюрслэсь ятыр нылпиос пӧлын ревакцинация ортчытэмын. Ёросысь эмчиос пусъё, висёнлэсь утиськон амалъёс сярысь калык берло сюлмаськыны кутскиз. Вакцинацилы пумит луись анай-атайёслэн лыдзы но шӧдскымон кулэсмиз. Тазьы учконо ке, клещевой энцефалитэн со, ми тани тоже прививочная работа, если проводить кариськомы ке, эффективность же учкиськомы, всё равно, ну, тани кык ар ини клещевой энцефалитэн милям районын нокин но ӧз висьылы, сыӵе случайёсмы ӧвӧл. Ну, конечно, клещ со лайм-боррелиоз ещё, шуо, переносить каре, ещё созэ переносить, созэ, тазэ переносить каре. Ну, соос, наверно, висё калленгес, лябгес, чем клещевой энцефалитэн. Финн-угор калык нош ик палэзялоз. Туннэ Ижкарын финн-угор егитъёслэн «Палэзян» нимо ньылетӥез фестивальзы усьтӥськоз. Ижкарын сяна, со ёросъёсын но выжоз. Гала-концерт ортчоз кӧснуналэ Удмурт йӧскалык театрын. «Палэзян» фестивале туэ но пӧртэм интыосысь куноос вуозы: финн, эстон, мадьяр но мукет коллективъёс, крезьгурасьёс шаерысьтымы эктонъёсын, кырӟанъёсын пумиськылозы. Озьы ик тодматскыны луоз финн-угор йылолъёсын но шудонъёсын. Пӧртэм калыкъёсты огазеян, сямъёсынызы тодматскон — со фестивальлэн валтӥсь ужпумез. Нош вуоно арнянуналэ «Элькуновидение» ӵошатсконын финалэ потэмъёслэн нимъёссы тодмо луозы. Устоосыз пӧлы шедьыны луонлыкез вань Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбльлэн. Ми соослэн одӥгаз репетициязы вуылӥм. Егитэсь, задоресь, чебересь, синъёссы пиштӥсесь. «Тулкым» триолэн кырӟамез улсын котыр сайка кадь. Кырӟан быдэсак ас пушказ выйтэ. Милям ансамбльмы кемалась ини, ми туж кемалась ӵошен ужаськом ини, бордамы эшшо мӧйыосыз вань на ай. Ми малпамы, ялан ведь отэ Евровидение мыноно ӧвӧл, отэ одӥг адями. Таяз, пе, егитъёсын мыныса эскером, кызьы милям пӧрмоз. Ниммы вал милям «Ялыке», вал милям ниммы «Калина» но, сыӵе нимъёс республикаын трос шуыса, милемыз воштӥзы. «Кырӟан но мон» — озьы нимаське тулкымен быдэстоно композиция. Кылъёсыз но крезьгурез эшсылэн, Татьяна Хохряковалэн. Усточиос конкурслы шуыса сое нимысьтыз тупатӥзы, задоргес каризы. Пусйытэк кельтыны уг луы арганэн шудӥсьёсты. Кырӟанэз соос яркыт гуръёсын тырмыто. Мон али малпасько, али тӥни та арган самой, кызьы бен, престижной. Азьпал интые потэ, малы ке шуоно, фонограмма тани йылтӥськод ке бордаз, ударноез пуктӥськод ке, это, ӝуатӥськод ке, со вообще мукет кылӥське. Но огназ та кӧня ке бен, ну, лябытгес кылӥське, зэм шуоно ке. А ударноесын да, со ваньзэсты вормоз. Куараосын на шулдыртӥськом, шуо. Да, вот озьы. Егит кырӟасьёс уг вато, вормыны луонлыкъёссы вань. Конкурс нунал матэктэмъя сюлэмъёссы ӝоггес йыгаськыны ӧдъяло, мылкыдзы но бурдъёс вылын поръя. Тани Надя милям, например, вормиз ини со. Собере озьы малпан, мон аслэсьтыз сюлэмысьтыз, сюлэмысьтыз сюра, ну, каждый малпа, Женя тоже милям вормемын ини заранее, соос первое место ини. Уг тодӥськы, мон кызьы кылдоз, озьы кылдоз, пӧрмытӥм ке, пӧрмытом ке ум. Ми ведь та вылын ум дугдэ, ми дальше мыном. Мукетъёссэ, мукетъёсаз конкурсъёсын участвовать каром. Озьы но везде мерскын выриськом, кытчы ке кулэ ӧвӧл-а, котькытын участвовать каром. Элькуновидениын «Тулкым» ансамбль сцена вылэ сизьыметӥ потоз. Шудо луоз меда та пус кырӟасьёс понна, сое тодомы ини матысь дыре. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.